Aphrangsi kardom pajir-iklo, kardom. Non birta tonponji abangpi neli Sami Antina Teronpi, non nanglitum birta angton pen. Hoi, ekdom lason tong hu. Hor pa ne phanang lang an edi ka. Je non nang kopilo phu kipupo ke, je labangso longle ke nangli longle ahokpetlo apotsi, nangli latum aphan kopilo pupo ke, juntu rat atum amena lake rat longle pu kipu, laso apot nangli pilo pupo ke. Lake nangli longle apot nangli longle padothip ning pusi puvek pupo, ma kosonsi pupo. Puve de pu mati. Dusar longle de mati. Neli ko-an ne kabor-i. Masi amo ghus chodat, tangka chendat, lason dat. Atum ni, abikha total mane ni longle loksi. 18 bigha. 18 bigha. Oh. Laso school adung alongle bang. School adung alongle. School pen pen lo. School pen pen lo. Oh, school pen pen di nang longle side lo. Te labang aphan bang ko-an bigha lo kepek ke? 3 bigha, 3 kotha. Lake hala proceeding alongsi do. Proceeding alongsi do. Hala Goyal Teron EM hedi. Goyal Teron EM. EM ketok tekang he. Last si, non jam monit thiel he. Baliling. Neli somar pa ting ho. School asa o amen ke paji thek nang ho. An ne kabor-i. Tia la non alongle. Tumi ne adulong. Tangka chendat tang ho, tangka chodat tang ho. Komat mo neli ma, neli ma non po tumi neli. Nangli en longle bo pu tangka ke? Ha? Nangli en longle bo pu tangka? Ek poisa en longle neli. মুঠৰ ওপৰত দান দিব লাগে, দিব লাগে। ল'ৰা ছোৱালী শিক্ষা।